Hi guys! So, exam day kadya kag ang akun nga bata naga-request nga maraha kuno ako kang sinigang. Kay daw sa semana pa dya nga gusto na magkaon kang sinigang. Madali. Maraha kita eh. So, nagbakal ako ni kalaswa rugto kay Inday Ronalyn. Nagusto na kara duro gabi. Kag wara ko tana ginbakal ang tarong kag ang kangkong kay may rugto sa tinanum ni Daddy RJ. So, nagamit na run ang andang gintanum. Unahun ko anay kahiwa ang tambuk ka baboy kay pamantikaun ko dya, kag amo dya ang gamitun ko panggisa sa sibuyas kag ahos. While nagapamantika, daw medyo ichicharon ko dya, mahiwa ko anay kang iban nga gulay. Takluban ko lang dya anay. While nagapamantika ko ka tambuk, amat-amatun ko kahiwa ang mga gulay. Kag karne. Cube size lang dyang paghiwa ko para dasig maraha. So next, mahiwa ko anay kang ahos, gagmay lang, tapos sibuyas. Kag ang kamatis nga luto. So para nga daw mas add pa sa lasa kang sinigang. Tapos may latoy ako rugya, kaso ang iba, ang medyo gurang run. So gindiya ko, ginkukot ko para maabay ko ang beans para indi magkanugon. Kag ginhiwa ko tana ang mga bag-o pa kag bukut it gurang. Next, ang okra. Kon makita nyo, duduro gawa ang okra kay amo gid dyang paborito ni MJ, okra kag gabi. So, gusto tana medyo smooth, medyo madulas ang sinigang at medyo rapuyot bala karaw. Amo ra ang ginhambal niya, igigisa sa sariling mantika. So, di ta ra magamit sa mantika. Ang mantika lang dya, pero kita kara magisa. Kanamo ta kang kadya magraha mo. So, depende naman na sa inyo, ah. Basta akun gusto ko tana ginagisa ko ang, o kon ginapamantika ko ang tambuk. Gingisa ko run ang sibuyas kag ahos. Kag medyo slightly brown ta lang dya. Next, ibutang ta run ang kamatis kag iparaun ta lang. Gusto ko sa kamatis medyo matanggal run bala ang balat karahaw. Kag after karian, i-add ta run ang karne ka baboy. Pagka-add ko ka karne, ginbutangan ko lang dya kang tubig para nga maglum-ok. Kag takluban ta lang, kag mabalik ta sa panghiwa. Amo run dyang bunga kang tanum ni Daddy RJ. Bukut ako kadya nagtanum, ha. Sambilog nga tarong. Pwede ta run magamit sa sinigang. O, di ba? Wara't abono. So, kon magraha ako ka sinigang, kara gusto na mas duro pa ang gabi kaysa sa baboy. Daw kulang ang akun nga gabi. So, butangan ko kang kamote. Gin-check ko, kag medyo lum-ok run gawa ang karne, so butang ta run ang gabi kag ang kamote. Gindugangan ko na nga sabaw. Pabukalun ko lang dya hasta nga maraha ang gabi kag kamote. After 10 to 15 minutes, medyo lum-ok run gawa ang kamote. Gin-unawan ko lang dya kang sinigang mix, kag ginbutangan ko run dya kang pork Knorr cube. So, ginbutang ko run ang okra, tarong, kag ang tangkay kag kangkong. Kay lum-ok na. Para magdugang-dugang sa laswa. O, di ba? Sinigang na may konting baboy at maraming gulay. Gintimplahan ko man kang asin, seasonings, depende dya sa panglasa nyo, ha. Kag gindugangan ko kang sinigang mix, gusto ko tana kang bata ko karian medyo asim kilig, medyo aslum gid bala haw. Kanang gakurug-kurug ka gid sa aslum. Raha run ang atun nga sinigang, butang ta run ang kangkong. Pagbutang ta ka kangkong, pabukalan ta lang dya ka mga 1 to 2 minutes, kag okay run yan. Ready na. Ready ta run ang igma kang akun nga unico iho. So, ginbahul-bahul ko gawa ang sarudlan kay hambal naman kon gina-choose na lang ako. Na, kasi ako magpadara ko ako nakaigma, naga-share tana sa anang classmate. Kag nanamitan ko na sa nakaraha ko. Ambaw, ah. So, ti kadya dugangan tay. Especially dya ana nga paborito nga kamote kag gabi. Pangitaun na karon mo. Taob ro man dya kara karon. Actually, tanan nga laswa dya sa sinigang ginakaun na dya. Tarong, latoy, ang kangkong, okra, tanan na ginakaun na, wara ra pili. Alright, so, ang karne. O, di ba? Overload. So, pwede run dya baligya. Indi ah, joke lang. Ana lang tana dyan ni MJ.